Үтүө күн буолуохтун! Бүгүҥҥү биэриигэ эһигини кытта мин Айсен уонна Сайаана бииргэ буолуохпут. Биһиги тыйыс айылҕалаах Сахабыт сирин тайлуот дьиктитин дьиибэтин киһи ааҕан сиппэт. Дойдубут араас муннугар көстөн кэлбит палеонтологическай арыйыылар аан дойду учуонайдарын болҕомтотун куруук ылар. Ол курдук, сир-дойду муһунан бүрүллэн, үйэтиттэн билиҥҥи кэмҥэ дылы дөйө тоҥмут кыыллары буланнар дьон-сэргэ сөҕүүтүн-махтайыытын ылыаҕын ылбыттара. Эһиги билэҕит дуо, 2010 сыллаахха мааман оҕотун булбуттарын. Мааманы Юка диэн ааттаабыттара. Юка тириитэ төһө да аҕыйах алдьаныылааҕын иһин, уопсай көрүҥэ үчүгэй диэн сыаналаабыттара. Хобота, үгүс уҥуохтара бүүс-бүтүн эбиттэр. Юка 165 сантиметр үрдүктээх, 205 сантиметр уһуннаах. Ыйааһына 405 505 киилэ буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Иккис дьикти булумньунан 4000 сыл анараа өттүгэр суох буолбут түүлээх мааман буолар. Нууччалыы шерстистый мамонт дииллэрэ. Бу мааманы 1999 сыллаахха Тунгус омуктар булбуттара уонна Петербургтааҕы наука академиятыгар чинчийиигэ ыыппыттара. Бу сүүнэ улахан кыыл үс сыалай биэс миэтэрэ үрдүктээҕэ уонна аҕыс тонна ыйааһыннаах буолар эбит. Онтон хас да миэтэрэ уһуннаах түүтэ уонна 2 сантиметр халыҥ тириитэ тыйыс тымныыттан хаххалыыра. Оттон 2010 сыл от ыйыгар Лаптев байҕалын соҕуруу кытылыгар ат тоҥ тобохторун булбуттара. Чинчийии көрдөрбүтүнэн, бу акка хаспах хахайдара саба түспүттэрэ. Тириитигэр хаалбыт дьураалар, быһа ыстаммыт төбөтө, илиҥ атахтара ону туоһулууллар. Онно холоотоххо, бизон диэн кыыл олус үчүгэйдик оннунан хаалбыт. Кини этэ-сиинэ бүүс-бүтүн, ис уорганнара ону ааһан, куртаҕар бараһа оннунан хаалбыттар. Бизон уһуна 170 сантиметрга тиийэ. Ыйааһына 500-600 киилэҕэ тиийэ, онтон муоһун далааһына 70 сантиметр буолуон сөп. Оҕолоор, Саша диэн носорогу булбуттарын истибиккит дуо? Бу носорогу Абый улууһун Сөмүйэлээх диэн үрэҕэр булбуттара. Киһи дьиктиргиэҕэ диэн кини хараҕа, кулгааҕа, тииһэ, муоһа уонна туйаҕа бүүс-бүтүн бааллар эбит. Бу носорогка Александр Бандеров диэн булбут киһи аатынан ааттаабыттара. Быһа холоон носорог биир балтараа саастаах. Кутаҕа түһэн тыына тиийбэккэ өлөн хаалбыт буолуон сөп диэн учуонайдар томографическай сканирование кэннэ түмүк оҥорбуттар. Өссө биир бэлиэ булунньунан Уйаан уонна Дина диэн ааттаммыт хаспах хахайдарын оҕолоро буолаллар. Кинилэри 2015 сыллаахха атырдьах ыйыгар Уяндина өрүс кытылыттан булан ылбыттара. Бу хахай оҕолоро эттэрэ-сииннэрэ бүүс-бүтүн хаалбыт, соҕотох кыылларынан биллэллэр. Хаспах хахайдар 200-300 тыһыынча сыл анараа өттүгэр баар буола сылдьыбыттара. Кинилэри афроазиатскай хахайдары кытта чугас аймахтылар диэн этэллэрэ. Ону таһынан 2018 сыллаахха эмиэ ити кытылтан төрдүс төгүл хахай тобоҕун булбуттара, Спартак диэн сүрэхтээбиттэрэ. Онон оҕолоор, Саха сирин дьиктилэрин үөрэтии биир сиргэ турбат. Күннэтэ чинчийии түмүктэрэ аан дойду киэҥ сирдэринэн сиҥээрини ыла тураллар. Учуонайдар үлэлэрэ үтүө түмүктээх буоллун, Сахабыт сирэ өссө да үөрэтиллэ турдун диэн баҕара хаалабыт. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыс көрсүөххэ дылы. Покаларыҥ!